milih pemimpin keliru, milih iki keliru, berafiliasi keliru gitu loh. Jadi karena kita tuh nggak belajar matematika. Padahal hidup itu kan hisab. Ya. Nah, kalau ngomong ATM tadi ya buat, aku sebenarnya saya hisab ini dunia. Utangmu piro nang aku tak hisab karena banyak sekali, nggak terhitung saya. Nyun sewu, saya bukan orang yang berjasa, tapi saya punya hak atas apa yang saya lakukan. Ya, kan karena itu amal soleh. Gitu. Jadi di bidang politik iki sambrek, di bidang kesenian sambrek, di bidang ilmu sosial sambrek. Bahwa saya tidak disebut sama sekali, bahwa ada buku gede di kedutaan besar seluruh dunia, di KBRI seluruh dunia tentang Indonesia, kisah Indonesia. Itu aku gak ono. Sing arek mbuh arek endi kuwi ono. Aku gak ono. Ya. Dan itu saya betul-betul disembunyikan. Saya tuh betul apa ya? Maktum ya. Apa ya, Pak? Mastur ya, mastur. Disembunyikan sedemikian rupa. Tetapi kan saya tetap menghitung. Luwung iku piutang kue. Tapi saya tidak menghitungnya kepada Allah. Jadi saya tidak nagih kepada Allah. Tapi kepada dunia saya punya kewajiban untuk akuntansi yang benar, ngerti nggak? Tanpa saya punya pamrih untuk nagih loh ya, aku gak. Sampai hari ini saya masih lulus bener-bener kalau ATM fisik. Sampai hari ini saya masih lulus tidak mau ngelbokno duit, ngelbokno kartu nang box ATM. Sampai hari ini aku duwe kartu nih. Disediakno karo bojoku tapi saya gurung jawab. Gurung wani aku. Belum ini gurung wani aku sama saya. Dan itu tak pertahankan. Mudah-mudahan sampai akhir hayat saya tidak akan memasukkan kartu ke ATM untuk menjaga ideologi bahwa saya tidak akan nagih kepada siapa-siapa. Bahkan kepada Allah pun saya tidak menagih karena seluruh yang saya lakukan itu masih belum cukup untuk membayar hutang saya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu berarti. Soal matematika ini serius loh ini. Karena selama ini kita punya salah ilmu dan salah pandangan yang luar biasa di kurikulum maupun di dalam konsep-konsep kebudayaan, sosial dan peradaban bahwa matematika, biologi, fisika itu dianggap tidak ada hubungannya sama Islam. Padahal besok-besok akan saya bikin tidak ada IPS itu tidak ada. Yang ada IPA toh. Nanti di SMA saya bikin IPA toh. Karena IPS itu otomatis setelah kamu belajar IPA memang kamu bisa hidup tanpa sosialitas, hidup tanpa kebudayaan. Ini gak bisa, mesti aja. Nggak usah pakai jurusan, wis mesti runuh awakmu. Gitu loh, wis mesti. Jadi tidak perlu, dan itu bukan jurusan. Tidak ada ilmu sosial tanpa matematika. Tidak ada keindahan tanpa kesenian. Nah makanya kalau kita ngomong seni haram segala macam, itu karena tidak belajar fisika, tidak belajar biologi. Kalau answer ini tiang, ya, gue ngomong tiang toh. Itu kan fungsi sosialnya tiang, fungsi dia penyangga bagian dari rumah. Tapi kalau Anda melihat lagi ini kayu kan gitu. Nah dia sudah lebih esensial lagi. Anda melihat lagi apa? Wet, iki kira biyen. Nah, kan Anda harus melihat hakikat bahwa iki wet. Nek wet berarti ono lemahe, ono godhonge, ono bumi, ono langite. Jadi Anda melihat ini sebenarnya sangat banyak dimensinya tiang yang kita sebut tiang ini. Nah orang sekarang melihat itu hanya tiang. Dia tidak melihat bahwa dia bukan hanya tiang. Ngerti ya? Bahkan kalau kamu masuk, ternyata dia partikel-partikel. Dia sel-sel, dia serbuk, ya know? Gelepung, nanti sampai proton, elektron, neutron, quark, sampai atom-atom yang terkecil. Nah, kalau kita paralelkan ke musik, ya apa kesenian haram ku ya apa karepe wong kesenian iku partikel iku mek bunyi, nada, irama. Ya misalnya coba aku njaluk bunyi. Coba nek bunyi keyboard ngono iku nganggo listrik. Tot ya. Oke, bunyi ya. Sekarang bunyi saron. Demung. Bunyi ya, bunyi ya. Oke. Ono bunyi dari alam yang diolah tangan manusia kayak saron, kayak keyboard. Ono bunyi dari mulut manusia. Itu kan hanya output. Inputnya adalah bunyi. Ada hakikat bunyi dalam hidup. Jadi kalau kesenian diharamkan, karena kesenian itu hanya bunyi, berarti semua bunyi yang lain juga tidak boleh. Jadi katakanlah saya nggak ngerti hadis, nggak ngerti Quran, nggak ngerti nas.
Saya pakai logika dari matematika, fisika, dan biologi. Ya apa bunyi diharamkan itu? Mana ada bunyi yang tidak berkesenian? Ono ta? Bunyi yang tanpa kesenian. Wis apa wis? Ono nada rendah, ono nada tinggi misalnya kedua. Misalnya ono entut sing baut itu nada rendah, bass. Ono entut sing tit itu berarti biola. Ono sing prok, nah itu berarti perkusi. Tidak mungkin ada ekspresi yang menghasilkan bunyi yang terbebas dari kesenian. Jadi tidak mungkin kesenian bisa diharamkan. Yang haram adalah penempatannya paling nggak Fuad. Sama dengan pisau, pisau tidak haram. Yang haram adalah membunuh orang dengan pisau. Bahkan yang haram bukan pisaunya, yang haram adalah membunuhnya. Nah, wong lek gak ngerti matematika lek gak iso bedakno karo mateni karo gladi gak iso bedakno. Makanya Abu Nawas dihukum mergo nggawa pisau. Dikhawatirkan akan membunuh orang karena dia bawa pisau. Abu Nawas bilang, "Ya aku gelem mlebu penjara tapi bareng Pak Hakim." Loh kok aku mlebu penjara jare Pak Hakim? Lah sampean nggawa gentalo. Pak Hakim bawa kemaluan, dikhawatirkan bisa memperkosa siapa-siapa. Lah nek dikhawatirkan di penjara lah ngeluh ndase lah sembarang lah iso dikhawatirkan. Nggawa gunting cuilik gak oleh mlebu pesawat. Iya ya, Pak. Nggawa banyu gak oleh mlebu pesawat karena dikhawatirkan. Jadi manusia kehilangan silaturahmi, manusia kehilangan trust satu sama lain. Musik itu cuman bunyi, nada, irama. Nek nada itu ya misalnya coba nek nada paling ini jaluk nada apa wis terserah Jawa entuk do re mi fa sol entuk. Lho. Wis. Sing diharamno endine? Unine ta nadane? Nek nadane aku takon endi ana ekspresi bunyi yang tanpa nada? Nek reme mesti nada ngono kuwi wong ndi? Terus wong Madura gak oleh pakai nada, lah ilang Madurane. Ya apa carane nada haram itu ya apa? Katakanlah Cak Fuad yang bagian nas, hadis, Quran, aku tak bagian matematika, fisika dan biologi. Gitu loh. Ya apa aku gak iso nrimo nek musik diharamkan, kesenian diharamkan aku gak iso nrimo. Nek upama Islam temenan mengharamkan aku metu teko Islam. Wis wani aku. Gak masuk akal soalnya. Gak iso nglakoni aku urip iki. Ya apa ngeden enok nadane kok. Oh mosok ngomong ndelujur. Ya apa kabarmu rek? Kok pasal lho dia. Loh, itu pun nada. Itu pun nada, itu pun irama, itu pun musik namanya rap. Loh ya apa katanya ngomong gadek nada, irama. Irama itu kan hakikat hidup irama. Ya apa? Kon mlaku gadek irama ya apa carane? Keserimpet-serimpet keserimpet itu pun irama. Jadi aku takon sing diharamno iku ndine. Paling penempatan sosialnya Cak Fuad. Ngono lho. Penempatan sosialnya katanya tadi saya bilang tidak ada barang buruk dalam kehidupan, yang ada adalah barang diletakkan tidak pada tempatnya dan tidak pada waktu atau proporsinya. Paling ngono. Jadi teman-teman sekalian, melengkapi apa mendasari soal kesenian haram tadi itu saya memakai logika tadi, matematika dan seterusnya tadi. Lah ya apa ngimami tanpa kesenian nek gak iso ya buat ya apa. Upama wis ngene misalnya Bismillahirrahmanirrahim kan berarti kuwi apa nadane nef. Ya apa kuwi? Lalasi do si lala haram. Wis nek ngono ngene, bismillahirrahmanirrahim. Perkusi namanya. Perkusi. Sama musik juga. Dan enggak bisa menghindari. Apa carane iki lho? Aku gelem wis haramno wis. Cuman ya apa lek nglakoni urip iku ya apa? Gurung menek irama. Lah nek mlaku gak ada irama mencolot yang irama kok. Jadi makanya Cak Fuad tadi mengutip tidak paham kenapa ada perdebatan dan ada orang mengharamkan kesenian. Nek soal proporsi, kenapa cuma kesenian yang jadi korban? Apa nek sembahyang mesti api, nek kesenian mesti elek? Kan karo-karo ini iso api iso elek. Nek sembahyang zuhur pas asar.
Ya toh? Saya tetap elek. Poso pas riyo kan elek. Jadi tidak benar bahwa puasa itu baik. Nanti dulu puasanya kapan? Kan ngono. Lah nek gak ngerti ngene iki terus agama ya gak iso cepat urip ya, Pak. Kalau tidak mengerti matematika, tidak mengerti X kuadrat kali akar 5. Nek wong gak gelem mikir berlipat-lipatnya niki ya gak ngerti urip. Ya apa caranya? Yang disebut Jawa tadi tidak mengerti konteks dari yang difatwakan oleh Ibnu Taimiyah. Kan gitu. Saiki ono sertifikasi arah kiblat ya. Loh iya. Jadi masjid itu diverifikasi oleh MUI, nek kiblatnya wis bener dia dapat sertifikat. Jadi nek awakmu sembahyang ngono wis mesti beres mergo ada tulisan sertifikasi arah kiblat. Aku ndek fotone aku. Sertifikasi arah kiblat. Nyenengno iku. Ah iki kok suwe-suwe gak arah kiblat tok apa? Sajadah yang ngono sertifikasi halal iki kainan Cina ta. Sing nenun niki agamane apa? Ya no? Sing nandur sutrane agamane apa lan kon nek nang warung terus kok doleki nas dan asal usul konteks ilat dari barang yang kamu mau beli gak sida mangan kon. Kon tuku rujak. Sik. Iki traseke tuku ndek ndi? Lontongnya sing gawe sapa? Terus kok selidiki. Anu niki tumbas ten mereka lho ide mall parani nang mall. Terus lho kula mek kulaan ndolen terus kok Gresik nang Gresik. Dadi mek kate tuku gado-gado, kate tuku rujak. Kon nyelidiki sik, sak minggu gak tutup. Tapi gak mangan rujak kon. Iya, ya apa? Ya apa karepe iku lho ya apa arek-arek iki? Sertifikasi arah kiblat. Lho ngono iki nganggo sertifikasi ya, buat. Masa uangku gua blokin nemen sehingga gak ngerti kulon, gak ngerti etan, gak ngerti 24 derajat setengah. Terus Gusti Allah apa yang nggo garisan nang dindi? Kok cie sih rek? Jadi malaikat nang dindi nggawa garisan siku kok. Sik dukur. Wah iki coret, gak sah. Coret. Engkau selesai ono sertifikasi, pasti ada sertifikasi ulama wis tau di terus ono sertifikasi ustadz, sertifikasi kiai, sertifikasi musik Islam. Jadi Kiai Kanjeng gawe apa ae nek gurung ono sertifikasi musik Islam tidak akan disebut musik Islam. Imam kok dikena sertifikasi lanang. Moro tuane, kowe tenan lanang, bukti nanti niki sertifikasi ini. Ah ngono iki. Gendeng sesuk urip iki. Ya apa urip kok kaya ngene iki ya Allah ya Rabbi ya Karim kok sik nemen nek ndolek dhuwit ki ya dodol lo ya dodol mie ngono lho rek makelaran gedeng ngono lho dodolan ngono lho ojo sembayang kok dol umroh kok dol sembarang kok ya apa sih iki suwe-suwe ono sertifikasi Nabi Muhammad barang iki nang sareng sertifikasi Khidir dadi kene sembayang ya Rasulullah, mbok saya diperkenankan muajah kalian panjenengan, kula kangen temen kalian sampean wis teko temen. Sinten sampean? Aku Muhammad. Temen ta sampean? Di surate. Ngeluh ndak si arek-arek iki, gak sida makrifat ngene carane rek. Sembarang sertifikasi. Dadi menene nang swarga, nang neraka yang ngono coba. Akhirnya magang di njopone neraka kabeh. Wong kabeh takon malaikat Malik, sampean temen lah malaikat Malik. Pundi buktine? Lho, aku Malik. Lho pundi KTP-ne, pundi KTP-ne? Lho, sertifikasine pundi? Ki apa iki dunya kaya ngene. Jadi intinya teman sekalian, dunia ini sangat menjijikkan. Sangat tidak bermutu. Dan belum pernah ada era sejarah yang senjembeki saiki iki. Njembeki gilani pol. Pemilu njembeki. Presiden gilani. Menteri ngateli. Jadi tidak pernah ada era
yang menjijikkan melebihi era sekarang ini. Jadi jangan andalkan dunia. Tampunglah dunia, sayangilah dunia, dan temukanlah kenikmatan bersama Allah di dalam dunia yang menjijikkan itu. Sebab kalau kamu mengharapkan dunia indah, tidak akan ketemu. Kalau Anda mengharapkan dunia itu tidak menjijikkan, tidak akan ketemu, akan semakin menjijikkan. Tapi yang kau cari adalah di dalam jijik itu engkau temukan nikmat bersama Allah dan Rasulullah SAW. Ngono rek. Mulane aku gak apa-apa ya buat. Gak njupuk ATM gak apa-apa babang. Nek tak hitung-hitung nemen iki. Lo ngarek gak tahu lapo-lapo dadi. Ya apa sih? Wingi nyele sepeda motor aku saiki dadi menteri. Lho nek aku tak kageh. Kadek luwe nemen meneh. Sing gonceng iki lho, sing bonceng, sing gonceng kok apa jenenge? Sing bonceng, sing melok-melok nunut iki dadi menteri. Loh, gak apa-apa dadi menteri ku cuman dunia iki lak ana ukurane sih rek. Panganan bareng diukur kok. Ya toh? Mosok wong nyuguh iku pokoke segone disok. Sayure disok lak galak diwadahi. Ceting, ya toh, wakul, terus sayure dele mangkok. Lah ngono sih sambele dele layah ta dele lepek. Lah ngono sih kamu iku gak prul. Kita sudah melaksanakan kehidupan tanpa ukuran-ukuran yang seharusnya. Koyok gak ono, walah kene iki mangan boto koyok gak ono sego. Boto kok dilat, asin rada anjene. Tepak iki njen. Kamu itu menyembah berhala habis-habisan. Kamu dibikinin berhala terus kamu sembah habis-habisan. Dan orang yang bikin berhala itu juga menyembah berhala yang dia bikin itu. Kan ceritanya ngono ya, Pak. Penyembah berhala itu kan bikin berhala sendiri, setelah itu cinta sendiri sama berhalanya. Terus kagum temenan. Itulah ciri-ciri penyembah berhala. Biar mek direkayasa jajal sih nek diumumno di telekoran. Oh ternyata wak kabeh wong iso kena sihir iki. Gelem akhirnya menyembah apa jenenge gedhek-gedhekno iki. Suwe-suwe sing gedhekno berhala iku melok gedhekno melok kagum karo berhalane. Dan itu terjadi di dunia artis, di dunia politik, di dunia agama. Nah, Kiai Kanjeng adalah anomali dari semua itu. Kiai Kanjeng bukan artis sama sekali. Alhamdulillah potongannya ngono kabeh. Ya toh? Mek Doni sing rada artis titik berdasarkan tatonya. Kan gitu. Gendul ya. Tato dari bahasa Jawa tatu, ya. Tato terus ono wong-wong Eropa rene ndelok iku apa iki? Iki tato. Oh nek sing ono gambar-gambar iku tato akhirnya disebut tato dalam bahasa Inggris. Ngono biyen asal usule karanganku. Ya gak apa-apa kabeh yo ngarang kok. Ternyata ngarang kabeh lho buat. Ngarang kabeh PBB ku yo ngarang. Nation state iku yo ngarang, demokrasi ku yo karangan kon dihapusi tok. Demokrasi kok karangan, wis to. Jari negara tapi pasar bebas. Lah karangan. Nek pasar bebas gak usah negara. Nek pasar bebas iso ayo tawur wis. Macan musuh wedhus gak masalah, sak kandang ayo wis. Iki gunane negara iku ceke ana kandang wedhus dadi gak dipangan macan. Ngono lho negara iku penggaweane, ada proteksi, apa ekonomi, apa politik, apa keamanan militer. Gunanya negara itu nggawekno kandang-kandang. Iki gak wis nggawe kandang terus pasar bebas. Lho pasar bebas dicolno kabeh. Dadi situ akhirnya gelem gak gelem wedhus-wedhus iki yo ngap yo gamek yo nek entek terus macane yo mate lah. Wedhus aja sampai entek cek macan iso mangan, enggak ngono sih. Ngono sifatnya Indonesia tidak akan dibikin miskin banget karena Anda dibutuhkan sebagai pembeli dari produk-produk mereka. Kan gitu. Jadi Anda tidak mungkin kelaparan, Anda dibikin punya daya beli. Karena Anda ini orang yang dijajah. Ngono rek. Iki nek ditawakno iku dadi politik nasional iki. Tapi gak usah ya. Jadi pokoknya intinya ngono iku marek. Ya. Mudah-mudahan Anda mulai hari ini eling matematika ya. Matematika bahasa Arab hisab ngono ya Pak ya. Hisab ngono mulane pendidikan utama waktu kecil itu berhitung. Takon Mas Toto iki bukune Mas Toto iki. Anyar iki sekolah biasa saja iki isine iku. Buku iki ya. Anyar iki ket sore iki ket dibuka iki mang.
nyari cik ganteng kayak ini gambarnya ya. Itu berhitung dan membaca menulis. Nah itu pendidikan yang terpenting. Karena sebenarnya berhitung itu juga membaca. Karena biasanya kan ikro kan gitu. Ikro itu waktu dikon ikro kan gak ada buku nih rek. Jadi nek Kanjeng Nabi ku wong Jawa. Jibril teko Muhammad ikro. Sampeyan iku guyon. Napa ana sing diwaca gak nggo buku ngongkon maca sampeyan iku. Ngono ta? Slamet lho Kanjeng Nabi wong Arab. Nek upama rada Jawa metu Jawane titik kan ngono iku mesti ngeyel niku. Bolak-balik ikra sampe gak nggo buku, koran yo gak nggawa, buletin gak nggawa, Twitter yo gak duwe. Kula niki yen maca napa? Lah ngono ta? Ngono rek ya. Oke, bismillah. Oke. Jadi kembali ke hisab tadi ya Fuad. Kita tuh Fuad bilang endingnya kan kita optimis. Kita tuh dihapusi terus, tapi gak masalah. Aku ini yang didelik nontek ya sebenarnya. Dan yang meyakinkan saya sehari-hari bahwa saya itu disebut, dan aku ya rada muring-muring kadang-kadang. Terus engko nek aku mulai ngersula, mulai metu sunguku, terus engko Mbak Fia sing ya enggak apa-apa kan memang Allah yang menyembunyikan ngono kuwi. Jadi Mbak Fia itu sangat yakin bahwa saya itu memang disembunyikan oleh Allah. Ngono loh. Dan Mbak Fia melatih saya untuk tidak menjadi siapa-siapa, untuk tidak menjadi MH. Dia melatih saya menjadi manusia biasa. Podo karo sapa ae. Dan itu yang melatih istri saya. Dijak nang pasar. Dijak blonjo, nyurung ngono iku. Terus engko nek tuku rodok barang aku sing ngangkut iku ya kadang-kadang rodok sungkan-sungkan titik kok jamaah aku kate ngambung tangan aku pas angkut-angkut. Kadang-kadang ngono iku aku. Nggawa galon apa iku aku nggawa dhewe. Dadi nang ndi karo Mbak Fia aku nang warung cilik apa segala macam. Kadang-kadang ono salah tingkahe mergo arek-arek bingung delok aku lho kok sakno angkut-angkut kayak ngono gitu. Nah, Mbak Fia melatih saya to be a real human, orang biasa. Dan itu ideologi yang kita pertahankan. Aku tadi wong biasa sampai saiki. Gitu loh. Wong biasa temenan. Dan aku cek mempertahankan nikmatnya duit 5.000, 10.000. Ngono rek. Dadi nek sampai duwe 100.000, iku wah ngono lho. Nek kon standarmu 100.000, duwe 50, waduh nek 50 lah ngono. Nek standarmu iku 10.000, ya isin duwe 50. Ngono ta Mas? Ya saiki kon aja goblok-goblok nemen. Standarnya 1 juta, dadi 500.000 gak berarti. Nek aku sampai saiki jek gelem nglumpukno rek koin tak kelompokno dhuwit 2.000-an, 1.000-an kelempit-lempit misore buku tak kelompokno tak dile dompetku. Tak kono ali, aku dino iki sampai wis gak duwe dhuwit. Le aku siliono 5.500 tak gawe jogo-jogo dompet. Dikei aku sore mang. Selebihnya aku mek duwe bendel 2.000-an. Jadi aku sekali nang bank kono njaluk dhuwit sing bendelan-bendelan tapi 2.000-an aja akeh-akeh. Aja 20.000-an, aja 50.000, aja 100.000, 2.000-an ae. Dadi koyo nggawa wadah dhuwit. Bareng nang warung pisan, wah tak hitung. Lho aku wis tak iki. Karena saya ingin menikmati uang 5.000. Saya ingin mengapresiasi uang 2.000 dan itulah nikmatnya hidup. Kalau kamu tinggi, kamu tidak bisa menghargai kerendahan. Kalau kamu rendah, kamu kagum sama ketinggian. Dan Allah itu ya'lu wala yu'la alai. Maka kita disuruh sujud, meletakkan diri serendah-rendahnya. Betul gak? Nah, ngono rek. Jadi awakmu mengembaralah di dalam rasa-rasa yang seperti itu, di dalam eksplorasi psikologis yang seperti itu. Jadi enak urip iku. Jadi asli niki ya muring-muring kok sendiri ana Cafat mang kurang ajar. Mosok aku iki buku ku 70 luwih. Gak ono di ensiklopedia Indonesia. Anggite nulis buku gampang kok. Iki arek wingi sore gurung tau nulis buku dadi menteri pendidikan. Gurung tau nulis apa-apa, gurung tau lapo-lapo. Loh, nek aku nuruti muhasabah horizontal keduniaan saya akan marah, saya akan berontak, tapi aku lak gak. Kayak apa anjane dunia itu tempat yang menjijikan tuh. Dunia la tarham ya Panul. Wis ana selawatannya aku kok murid Zainul. Zainul dunia la tarham wis aku wis ya wis ngono dunia hanya apa?
dunia sudah habis bagiku. Terus tak ada yang melezatkanku. Terus ruang dan waktu hanya menipu, hidup mati menjebakku. Sabiran ada itu. Jadi carilah duniamu, tapi untuk akhiratmu jangan berharap sama dunianya, berharapnya sama akhiratnya. Nek di dunia rada pahit-pahit titik, temokno legine ngono lho rek. Nek kon mengandalkan dunia gak oleh apa-apa kon mesti ngono. Terus